we love. Today I was thinking about that guy who helped Jesus with the cross. Hoy yo estaba pensando en ese hombre que tomó la cruz y ayudó al Señor con su cruz. And as I was trying to, just prepare, get crucified, Y mientras estaba tratando de preparar lo que iba a hablar, I was just thinking about him. I was like, man, I'm jealous. yo estaba pensando en él y dije, wow, estoy celoso. He got to be that close to Jesus. Él pudo estar He así got to suffer to pick up the cross to help Jesus. Él tuvo el honor de tomar su cruz y agarrar a Jesús. He got to actually touch the blood that actually spilled for his salvation. Él tuvo el honor de tocar esa sangre que se derramó por su salvación. How lucky is that guy? How lucky is that guy? Qué suerte tiene ese hombre. Really, the honor and the privilege it is just to suffer for Jesus. Ese honor y ese privilegio de sufrir por Jesús. To go through things like Jesus went through. De He gives me that cosas honor. que Jesús pasó. Qué honor. I just want us to just thank God for that privilege right now. Yo quiero decir gracias, Señor, por ese Because I privilegio. know as a church, as youth, as individual Christians who go through this walk, Porque yo sé que como iglesia, que como joven, que como persona individual, es difícil ir por este we've been camino. getting attacked constantly. Nosotros tenemos ataques It constantemente. seems like every time we try to put our head up, we just get stopped. Parece que cada vez que queremos poner la cabeza para arriba, solo And we can't, it seems like, oh, come on, like, really? yo no me quiero decir, ay I Dios, just got out from this other trouble, now this one? acabo de salir de este problema y ahora tengo este. God, just, come on, take me now, just something. Ay, Take me Señor, to the ven, cross. llévame ahora. This is getting tiring. Ya no estoy cansado. I just want us right now to realize what an honor that is. Yo What quiero, a, ahora what mismo yo me doy a cuenta de que privilege no and a puedo pleasure just to suffer in His name. ese placer de sufrir en su nombre. I'm going to be honest with you. Yo voy a ser honesto contigo. These 2 weeks, 3 weeks, I know weeks, some days. Yo venía a mí desde semanas, algunos días. I haven't been easy. No ha sido fácil. I'm not going to lie to you and say I've been perfect. Yo no voy a mentirte a ti y decir que yo soy perfecto. That I've come up here spotless, never doing anything wrong, Que yo vengo aquí arriba y me paro y yo nunca hago nada mal. never got distracted, Que nunca me he distraído. never doubt, Que nunca me siento never felt the weight of the pressure. Dudé, que mal. nunca Que dudé. siento la presión encima. Never, I'm not going to say that I kept on holding on to Christ. Yo no puedo decir, yo no te voy a mentir diciendo que yo siempre me he sostenido del Señor. To be honest, in my walk, Para ser sincero, en mi camino, got distracted. yo me distraí. Kind of as this walk, I'm trying to, I like how the Bible describes that we're running this race. Como caminamos y me distraigo. Running this race. O como la Biblia dice que estamos en esta carrera. Now I'm here, running, yeah. Y te corriendo. Especially, when you first become a Christian, it's like you're going full speed, like, Especialmente cuando tú te vas a decir cristiano, cuando te conviertes, corre, que te tira mucha fuerza. I've learned in this walk with Christ, Pero yo he aprendido en este camino del you Señor get tired. que tú te cansas. You start jogging. Ya empieza a correr más suave, You empieza a start ser yo. sweating. Empiezas a sudar. Empieza a Your sudar. ankle hurts, and your foot hurts, and you're just like, Te come on. duele el pie, y te duele el pie, y tú dices, Señor. Unfortunately, we forget why we're running in the first place. Empezamos a olvidar por qué empezamos a correr desde el principio. That's what happened to me. I was like, why am I running again? Esa era yo, y yo me decía, ¿por qué yo estoy corriendo ahora? That's because I wasn't dwelling on the Lord. Eso es porque yo en realidad no estaba bien enfocada. I wasn't keeping my eyes focused on the Lord. Yo no estaba teniendo mis ojos firmes en el I Señor. wasn't trusting in Him. Yo no estaba confiando en el And Señor. eventually I got tired. Eventualmente yo me cansé. I'm like, I want a cheeseburger. Yo quiero un cheeseburger. This is annoying. Esto no está bien. And as I'm running, Satan brings McDonald's conveniently around the corner. Y mientras voy corriendo, convenientemente veo que McDonald's And I'm running and I'm like, ooh. y estoy yo, ay, And then I stop y me paro. and I get my cheeseburger. Y me como. Unfortunately.
Desafortunadamente, It's nothing to be proud of. no es una cosa de estar orgulloso, Shameful. es vergonzoso. Cheeseburger. Un cheeseburger. I got distracted and I fall. Yo me distraje y me caí. And I was in my pit enjoying my sin. Y yo estaba en mi cama disfrutando mi pecado. But I was enjoying it and I was just in it like, yes, now I can be free. Y yo estaba disfrutando mi pecado y yo dije, sí, I voy don't a have ser to run no libre. more, I'm free. No tengo que correr más, yo soy libre. I noticed how unfree I really was. Lamentablemente no era tan libre como yo creía. I noticed how addicted I was to my cheeseburger. Yo no sabía que tan adicto yo estaba a mi cheeseburger. How much that, so that it left me, as much as I tried to fill myself up, it left me empty. Por más que yo trataba de llenarme, me quedaba vacío. I'm just sitting there. Just sitting there. Y yo estaba simplemente sentado ahí. And I'm thinking, what went wrong? Y yo me quedo pensando, ¿qué salió mal? I didn't hold on to Christ. Yo no me sostuve del Señor. I wasn't putting Him first in my life. Yo no lo estaba poniendo de primero en mi vida. He stopped becoming my number one desire. Él dejó de ser mi primer deseo. And I came first. Y yo vine primero. How stupid is that? Qué tonto es eso. Where Jesus didn't put Himself first for us, so much that He came to die for us. Cuando Cristo no se puso a Él primero, sino que lo puso a nosotros, de una manera que Él vino y murió por nosotros. He kept on running a race with a cross. Él siguió corriendo su carrera por su cruz. He submitted unto God. Debemos sostenernos al Señor. Unlike me. Unlike me. Es ama de Él. Okay, but there's an upside to this. Pero también hay cosas altas en este. When I was down in this pit, in my weakness, in my trials, Cuando yo estaba aquí abajo, mi prueba, mi tristeza, mis preocupaciones, God's response was, okay, he needs to get out there. la respuesta de Dios fue, bueno, Él necesita pararse de ahí y salir. If I bring a hurricane to that McDonald's store, I'm sure he'll run out of there. Yo le voy a un ciclón a ese McDonald's para que Él vea que Él no va a pasar por ahí. And he brought a hurricane. Y me trajo Burger King. And there was troubles, Un huracán. Ahí están los problemas. and trials, and hardships. Problema, prueba. But you know, I thank God so much for that. Pero ustedes saben que yo le doy mucha gracia a Dios por Because when you eso. really go through your trials and hardships, and when you're in your weakness and you're in your mess, Porque cuando tú vas por pruebas, sufrimientos, tribulaciones, you really just debilidad, get to sit there tú en realidad lo que tienes que sentarte ahí and realize how good God y was. darte cuenta de qué tan bueno ha sido Dios. How good that this cheeseburger didn't supply me like God did. Que darte cuenta que esta hamburguesa no me sufrió como Cristo lo hace. This mess, this sin, all of this didn't fill me like Jesus did. Que este pecado no me llena como Jesús me llena. And then you're just there, Y después te quedas ahí and you're just like, okay, God, okay, y después tú le dices, "Oh, está bien, Señor. I need you. Te necesito." You gotta say those words, I need God. Usted tiene que decir esa palabra, Because He's the necesito. only one who can fill your purpose in life. Porque eres el He's the único only que one, puede. the only way you can really keep going. Es el único que puede hacerte llegar a ese propósito que tú tienes en la vida. El único que te puede ayudar a seguir. Really, think about the time before you fell in love with Jesus. Si tú te pones a pensar en el tiempo que pasó antes de tu enamorarte del Señor, How each night in your bed you just felt empty. ¿cómo tú te ibas a tu cama y tú te sentías vacío? You felt alone. Te sentías You solo. didn't have all the riches in the world that didn't supply you. Bueno, tú podías tener todos los deseos del mundo, pero no te llenaban. Didn't fill your need. Nunca te sentiste feliz, But Jesus did. pero con Jesús sí. You know? It's just it's great. Dios es bueno y grande. And as I came to God, I was like, okay, God, what do you want from me? Y yo miré al Señor y yo le dije, Señor, ¿qué tú quieres de mí? How can I get out of this hole that I'm in? ¿Cómo yo puedo salir de este hoyo del que estoy aquí? What can I give you? What do you want? ¿Qué te puedo dar que tú quieres? God's so good. Y yo dije, "Está muy bien." God said, I want you. Y Dios dijo, yo te quiero a ti. More than sacrifices, more than things that you can do, more than good works, more than all of this. Más que sacrificio, más que cualquier cosa que tú puedas hacer, más que todo lo que hay